ketemu lagi di channel Ceria Cerita Chef ya. Sekarang aku mau jadi princess kupu-kupu. Teman-teman, sekarang aku mau buka sayap kupu-kupunya. Ini dia sayapnya. Kita buka. Sekarang aku mau buka dulu. Wow, sayap kayak ini. Wow, sayapnya. Ada bando, tapi bandonya ada bando, ada sayapnya, ada sayap dan sayapnya, dan juga ada tongkat sih yang kotor. Ini sedikit nyangkut. Sekarang aku pakai sayap kupu-kupunya. Aku minta tolong Mami ya. Pakai tongkatnya. Sekarang aku udah cantik. Teman-teman, kupu-kupu kan ada di taman. Yuk kita ke taman. Oke teman-teman, sekarang aku mau main di taman dulu sekarang. Nah, jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Dadah.